Món gì đây? Món gỏi mít. Có một quay. Món sắn. Kết năn. Dua. Dua, hai. Bốt. Bốt sau ấy, đồng ý. Lăp lơ bốt, gih bĕ lĕ. Lơ bốt ngă lu bĕ. Ñu chia sẻ đi, chia sẻ đi. Ơ, ƀing čơđai ƀing ta tơyang jăk, ƀing čơđai ƀing ta rai tơm tĕč. Ơ, ñu pă ta hơbê, amruk hơbê ta kơ eng ƀơ̆ng hă. Mơ̆n kah. Tơman đơi. Nói lại đi.